Cuando en Cartagena se hablaba catalán. Lo descubrió hace unos años el historiador cartagenero Alfonso Grandal. Fue él quien puso de manifiesto un hecho lingüístico sorprendente, y no fue otro que en Cartagena se habló catalán durante 300 años, desde el año 1300 hasta el año 1600. Viene a cuento recordarlo ahora que tan enconadas están las relaciones con nuestros compatriotas catalanes y, lo digo con dolor, ahora que encuentro mucho odio a Cataluña y lo catalán en muchas conversaciones que oigo en Cartagena. Ese cartagenero que despotrica contra los catalanes en general debe saber que, aunque la reconquista de nuestras tierras se la apuntó el rey castellano Alfonso X el Sabio allá a finales del siglo XIII, en realidad toda nuestra región se repobló con gentes procedentes de la corona de Aragón, es decir, catalanes, aragoneses, mallorquines y valencianos, que nos dejaron aquí su lengua y con ella palabras hermosas que los cartageneros heredamos todavía 400 años después sin saber que, en realidad, son palabras catalanas. Y así el cartagenero no come guisantes, ni judías verdes, ni alcaparras, come pésoles, bajocas y tápenas, que proceden del valenciano o del catalán. El viento del suroeste es el leveche, y si es del sudeste es el jaloque, y el trueno es un llampo, y las palabras catalanas originales de las que derivan son lleveig, xaloc y llamp. Ese cartagenero seguro que se ha bañado alguna vez en Calarreona y en Calblanque, ha visto la Isla Grossa o la Perdiguera y se ha sentado a la sombra de un garrofero. Y si no fuera por el catalán, en realidad todo eso habría sido Cala Redonda, Cala Blanca, Isla Gorda, Isla Perdicera y Algarrobo. Los montes cartageneros no tienen niebla. Tienen una boria que es más catalana que toda la familia Puyol junta, aunque si la nube es de polvo o tierra, entonces será una polsaguera. En algunas familias de Cartagena, la abuela es la yaya. ¿Y qué decir de los tiernos diminutivos catalanizantes acabados en eta, tan cartageneros como serreta, replaceta, pareta? El cartagenero no se sienta en un sofá, se esclafa en él, como en Tarragona. Y en Cartagena se veneró a la Virgen del Rosel y por aquí cerca andan lugares como el Carmolí, los Esculs, el Farallón, las Salinas del Rasal y un poco más allá, Calnegre. Todos ellos lugares llenos de hermosas eles catalanas. Y el barro cartagenero es el fangue catalán. Y si en Cartagena uno se pone a arreglar una cosa que no conoce bien, es un manifasero, quien si se elisia no le saldrá una ampolla, sino una bambolla o una bufeta. Y todos sabemos que si decimos leja fuera de Cartagena para referirnos a una estantería, no nos entienden, porque no saben en Castilla que eso procede de la lleixa catalana. Y así sale por todos sitios el antiguo idioma catalán en el habla actual de nuestra comarca cartagenera. Por no mencionar los numerosos apellidos catalanes que pueblan la nomenclatura de Cartagena: los Ros, Puche, Sabater, Ferrer, Conesa, Ballester, Ardil. No valdrá de nada esta curiosidad histórica y lingüística, pero si conseguimos con ello bajar algo la tensión de estos días, habrá merecido la pena. Y no porque nadie quiera que nuestra tierra cartagenera forme parte de esos presuntos països catalans a los que evidentemente no pertenecemos, sino porque siempre conviene recordar nuestros orígenes, siquiera sea por acercarnos y dejar de odiarnos los unos a los otros. ¿No lo creen ustedes?